بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа хутӀбат дар заннах лаьца, моттар, хетар дувцар. Из моттар, хетар, цунца вай никъ бе делча, вайна из атта Ӏамал хете, цунах жоп дала хала хургда вайна. Саго оал: «Аз сайна хетар ях, сона иштта мотт из», оал. Хьайна моттар дат, хьайна хетар дат, нийсагӀа дар хьаде. Дала фу йоах хьажа, пайхамаро фу йоах хьажа. ТӀаккха хӀара саго укх чу 4000, 5000 саг вӀашагӀкхийтача, хӀара саго шийна хетар дувца даьлча фу хул цох, шийна моттар дувца даьлча фу хул, вайна юкъера гӀулакх дохадо цо. Бакъдолча хӀаман тӀехьа ший далил долаш дола хӀама яха бокъо яц вай, дувца бокъо яц вай. Из вай дийцача кӀалхардалац вай. Цунах жоп дала деза вай. Вай багара дош хьаарадалац, цхьа дош. Цунах кхоана доагӀа долча къематдийнахьа Дала вайгара жоп дехар долаш мара. ХӀана аьлар Ӏа, фу бахьанца аьлар Ӏа, сенна аьлар Ӏа. ТӀаккха ший жоп дала доацаш висача дийнахьа ше кӀалвисача, цунах хоаттам хургба цунна, хала хургда цунна из, хетари моттари дӀа а доахаш, хозача гӀулакхаца. Вайна юкъе хоза гӀулакх хуле, цу хӀамо вай юкъе мел латташ дола гӀулакх хоза дергда. فإن مكارم الأخلاق, хоза гӀулакх, صفة من صفات الأنبياء والصديقين والصالحين. Пайхамарий куцах куц да шоана хоза гӀулакх. Бакълийна болаш болча наьха куцах куц да шоана из. ЦӀена Ӏамал еш болча ханашка наьха куцах куц да шоана из. بها تنال الدرجات. Цу хозача гӀулакхаца Далла гарга эггара лакхагӀа долаш дола даржанга уж нах кхоачашбеш, лакхагӀа йола моттигаш Дала къематдийнахьа царна ла а луш. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дукха а белгалдаьккха ва из хоза гӀулакх дувцар. Веза-воккха волча вай АллахӀо белгалдаьккхад вай Пайхамар шийгахь хоза гӀулакх долаш хилар. Мишта? وإنك لعلى خلق عظيم. Хьай дегӀаца эггара доккхагӀа дола гӀулакх, хозагӀа дола гӀулакх хьай дегӀаца долаш ва Мухьаммад ва хьо. Цу хозача гӀулакхо вӀаший дукха дезар важиб да вайна, эр-безам лацар важиб да вайна. Амма бакъда, وسوء الخلق, во гӀулакх, يثمر التباغض والتحاسد والتدابر. Юкъе во гӀулакх юкъе даьлча, наха юкъе эгӀазло юкъе йоал, вӀаший хьагӀ ераш юкъе доал, вӀаший букъ берзабаь, ийгӀа-ийгӀа нах дӀай-хьай балар юкъе доаккх воча гӀулакхо. Цудухьа ший воча гӀулакхах лорадала деза вай. ХозагӀа дола гӀулакхаца хила деза вай, мел хетар, мел дар, цу цхьан хӀамах халахетар хьадоалаш дале, сабар деш, са а тохаш, дикагӀа долаш беса, пайда малагӀа оагӀорахьа баргба хьожа-хьожаш, цу тӀа къахьега деза вай. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, адам сутара даьд цо على حسن الخلق, хоза гӀулакх леладе яхаш. والتمسك به, из хоза гӀулакх лаьце хила яхаш. وجمع بين التقوى وحسن الخلق في حديث واحد. Цхьан хьадисагахьа вӀашагӀтехад из хоза гӀулакхи Даьлах кхерари. فقال عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Элчано йоах, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: أكثر ما يدخل الناس الجنة, дукхагӀа адам ялсмале чугӀоргдола хӀама малагӀа да? Хьал мишта йоах? تقوى الله, Даьлах кхерар да, وحسن الخلق, хоза гӀулакх да. Хьал шаккхе дош цхьан юхе доаладаьд из. ДукхагӀа адам ялсмале гӀоргдола хӀама малагӀа да аьлча, Даьлах кхерар да, хоза гӀулакх да. ТӀаккха Даьлах кхераш ва со яхаш, хоза гӀулакх деце, тӀаккха зе доал цунах. Хоза гӀулакх дале а, Даьлах кхераш ца хилча, дукха во хӀамаш леладергда цо. Даьлах кхерари хоза гӀулакхи, из ши хӀама леладе Дала иман, товфикъ лолда вайна. وحسن الخلق, хоза гӀулакх малагӀа да? طلاقة الوجه, хьай бусалба нахаца юхь елаяле хила. Хьо духьал воагӀаш хана, хьо бирса волаш, хьо эгӀазваха волаш духьал воагӀаш хилча, сага чудосс йоах: «Ялахь, фу ала воалл хьох согара? Сенна раьза вац хьо? Фу дир хьох аз? Со гоама ва хьох укхун», аьле. ТӀаккха юхь елаенна хила деза вай. Дикадар оалаш хила деза вай. وكف الأذى عن الناس, нахагӀа хьайгара зе дӀадоалаш дола хӀама юхатохаш хила веза хьо. Со хоза гӀулакх долаш ва яхаш, хьо наха зе деш вале, малагӀа хоза гӀулакх да? Цхьаккха хоза гӀулакх дац. Иштта, هذا مع ما يلازم المسلم من كلام حسن. Хоза къамаьл шийгахь долаш, из ше мел дола хӀама цо леладой, ший багара доагӀаш дола дош хоза долаш хила веза бусалба саг. ЭгӀазло, зе хургдолаш дола хӀама, цу хӀаман гаьна воалаш, из дӀадоахаш хила веза бусалба саг. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабашка, дукха шийна дукха безача асхьабашка васкет даьд цо. ТӀаккха царех цаӀ ва Ӏукъбат Ӏамира воӀ. Доккха васкет да пайхамаро цунга даьр. يا عقبة, аьлар цо, ألا أخبرك بأفضل أخلاق أهل الجنة والآخرة؟ Дунен чухьа а, ахартен чухьа а болаш болча наха эггара дезагӀа дола царгахь дола гӀулакх дувц аз хьона, аьнна. Цу дунен чухьа пайда бергболаш, къематдийнахьа пайда бергболаш. تصل من قطعك, дӀакхаьдачунца хотта лелахь. وتعفو عمن ظلمك, зулам даьчоа къинтӀера валалахь. وتعطي من حرمك, хьа ца лучоа дӀалелахь. ХозагӀа дола гӀулакхаш да пайхамаро наха юкъе лакхдаьхараш, хьехадаьраш. إن الرجل, йоах вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ليدرك بحسن خلقه, цун дегӀаца долаш дола хоза гӀулакх бахьанце, درجة الصائم القائم, дийнахьа марха кхоабаш, бийсан са хиллалца ура латташ вола сага даржанга Дала кхоачаргва хьона, йоах цо. Пайхамаро цхьаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا, иманагахь кхоачашагӀбараш, дукхагӀа из иман долаш бараш малагӀаш ба? أحسنهم خلقا, царех хозагӀа гӀулакх дараш ба шоана, аьннад. Дала из хоза гӀулакх вайна юкъера дӀа ма доаккхалда вайна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: والكلمة الطيبة, кӀаьда хоза дош, صدقة, сагӀа да хьона, йоах пайхамаро. وتبسمك في وجه أخيك, хьай бусалба воша бӀаргавайча, хьо цунна духьал велавенна духьал вахар, صدقة, сагӀа далаш мо маьл ба хьона, йоах пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Веза-воккха волча Дала вай гӀулакхаш хоза долда Дала. Дала вайна юкъера гучахьа къайлагӀа мел долаш дола питам а, зулам а юкъера дӀа а доаккхалда вайна. Иштта вай пайхамаро нахьи даьд-кх, пайхамаро ма де аьнначунах да-кх, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, нах вӀаший эгӀаргбола хӀама. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا, вӀаший эгӀаз ма ахалаш. ولا تحاسدوا, вӀаший хьагӀаш ма елаш. ولا تدابروا, вӀаший бовкъамаш ма дезалаш. ولا تقاطعوا, вӀаший эгӀе Ӏо ма ховшалаш. وكونوا عباد الله, Даьла лаьш хилалаш, إخوانا, вежарий хилалаш, йоах вайга. ولا يحل لمسلم, бусалба сага хьанал дац шоана, أن يهجر أخاه فوق ثلاث, кхаь ден, кхаь бийсал дукхагӀа ший бусалба вешийца эгӀа ваха хьанал дац шоана, йоах пайхамаро. Цхьаькханахьа йоах пайхамаро вай вӀаший дукха дезара, эр безам хилара сутара деш: والذي نفسي بيده, сай дегӀ ший бе долаш Даьлах дув ма буъ аз, لا تدخلوا الجنة, ялсмале чугӀоргдац шо, حتى تؤمنوا, оаш иман диллалца. ولا تؤمنوا, оаш иман дилла ма дац шо, حتى تحابوا, шо вӀаший дукха дезалца, йоах. Хьал ялсмале дӀачугӀоргдац шо, оаш иман диллалца, йоах, иман дилла ма дац шо, шо вӀаший дукха дезалца. ТӀаккха вӀаший эгӀа-эгӀа, вӀаший гоама денна, вӀаший эгӀаздаха, мича малагӀа ялсмале даха дохк вай? Вай воаш хьаяь латташ ялсмале йий вай цу кӀал? Цудухьа вайга пайхамаро хьаяхар вай вӀаший дукха дезар да. Пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل, везагӀвар малагӀа ва, аьнна. Пайхамаро аьлар, йоах: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا, цар аьлар: صدوق اللسان, мотт бакълуш Ӏа яхар-м кхетаду оаха, نعرفه, из вовз тхона. فما مخموم القلب, из مخموم القلب яхар, из дог хьоахадаьр, из махмум яхар фу яхилга да? Пайхамаро аьлар: التقي النقي, цӀена дог долаш вар ва из. Даьлах кхераш вар ва из. لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. ХьагӀ йоацаш, тийша болх боацаш, наха зулам дар доацаш, къа дар доацаш, ший дог цӀена долаш вар, из ва из. ВезагӀвар из ва шоана, мотт бакълуш волаш, дог иштта дар, аьннад пайхамаро. Иштта дог цӀена хилар, وسلامة الصدر, дог цӀена хилар, نعمة, ниӀмат да из, من النعم التي, цу ниӀматех, Дала совгӀата луш долча ниӀматех ниӀмат да из, хьанна, لأهل الجنة, ялсмале гӀоргболча наха. Цу ялсмале из чуболхача хана, цу дега тӀа мел долаш долча хӀамах цӀенбалла болаш гӀоргба уж яхаш, Дала хьехабу уж. ТӀаккха вай цӀенданна дале, дегаш цӀена дале мара, ялсмале гӀоргдац яха маӀан да из, Дала из дакъа лолда вайна. Иштта хьо эгӀазухаш хилар, вӀаший вай халахетаре хилар, طاعة الشيطان, шайтӀана вай мутӀахьа хилар да шоана из. ЭгӀазухаш вола саг вий, шиннех цаӀ эгӀазгӀоргма ма вац йоах, цу шиннех цаӀ е уж шаккхе Далла Ӏаьса хилча мара. Уж вӀаший эгӀазухаш бале, е цу шиннех цаӀ ва хьона, е шаккхе Далла Ӏаьса ва хьона уж. ТӀаккха из эгӀазахар нах, вӀаший эгӀазахар, طاعة الشيطان, адам шайтӀана мутӀахьа хилар да из. إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا, адамна белгала долаш дола моастагӀа да из йоах. فالغضب, эгӀазвахар, مفتاح كل شر, масса долаш долча воча хӀаман доагӀа да шоана из. ЭгӀазвахача саго вӀалла ше дергдоацаш дола во хӀама хьадайт цо. Иштта вайга ма леладе яхаш, вай дегаш толхадеш долча наькъах да-кх النميمة, мотт беттар, мотт дӀай-хьай кхахьар. Из мотт беттар малагӀа бахьанах бахьан да из, наькъах никъ ба из, طريق никъ ба из, إلى القطيعة, адам вӀаший хоададергахьа, адам эгӀадергахьа тӀабугаш бола никъ ба из. وإفساد قلوبهم, цар дегаш дохадергахьа, царна халахетар дергахьа болаш бола никъ ба из. Иштта Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة, ялсмале чугӀоргма вац хьона, فتان وهو النمام, мотт бетташ вола саг ялсмале чу ма гӀоргвац хьона, йоах. ЦӀаькханахьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: إياكم والحسد, шуга васкет ду аз, хьагӀах лоралелаш, йоах Пайхамаро. فإن الحسد, хьагӀано, يأكل الحسنات, шун дикаш дуъ шоана, كما تأكل النار الحطب, дахчано, цӀеро дахча даарах тара. ЦӀи хьалотича дахча диъ дӀадоаккх цӀеро. Иштта вай дегаш толхадеш долча хӀамах да-кх حب الرياسة, оалало дезар, аз со яхаш дола хӀама дехар, дезар. وهي داء عضال ومرض خطير, унзара дола лазар да из, дарба де хала долаш дола лазар да из. Из Фазил яхаш бин Ӏияз воӀо хьехаду, Дала къахетам болба цунах: ما من أحد, цаӀ ма вац шоана, أحب الرياسة, оалало аз со яхар дукхагӀа дезаш цу сагал, малагӀа, хьагӀал, хьагӀано тӀахьо шоана цу оалало тӀехьа, зуламо, вот, наьха гӀалатлонашта из тӀехьавалара, наьха дика хӀама хьоахадер ца дезаро тӀавугаш дола хӀамаш да шоана, из оалало аз со яхар, аз со яхачох лорале, наьха дикадар хьоахаде, наьха гӀалатлонашта тӀехьадувлаш, наьха гӀалатлонаш ма дувца, хьагӀ ма е, зулам ма де, харцо ма ювца яхаш, вайга кхайкарал да, вайга хьадеш мел дар. Иштта вай дегаш толхадеш долча белхах бахьан да шоана كثرة المزاح, дукха бегаш даккхар хӀама. Бегаш юкъе баьнна, дукха бегаш беш хилар. فإن كثيره, бегаш дукха бер, يورث الضغينة ويجري إلى القبيح. Адамна юкъе халахетараш доах цо, ирча хӀаман тӀавуг Ӏа бегаш юкъе дукха баьккхача. Из бегаш яхар фу яхилга да? Ӏаламнаха мишта белгалдоах из? والمزاح, бегаш, كالملح, тух мо хӀама я шоана из. للطعام, даа хӀаман тохаш дола тух мо хӀама я из. قليله يكفي, кӀезига Ӏа тух техаш даа хӀама кхоачам бой, тӀаккха кӀезига Ӏа бегаш бича хоза да, из даа хӀама кӀезига тух техача чам болаш мо хоза хул. Амма бакъда, فإن كثر, Ӏа из тух дукха дихьа-бихьа кад Ӏочубоссабича фу хул, أفسد وأهلك, даа хӀама дохаду цо, ше мел дола хӀама хӀалакду цо. Из санна да шоана дукха беш бола бегаш. Бегаш кӀезига бича товш ба, дукха бегаш ма бе, йоах, хӀана дог толхаду цо. Цудухьа вайна тӀехьа вайга дикагӀа мел долаш дола хӀама хьахьалдоах вайна. Цу масса долаш долча хӀаман дарба деш дола хӀама, из дӀадоахаш дола хӀама. Вай Даьла цаӀ вар да, цу Дала воаш деннача хӀаман раьза хилар да, قراءة القرآن, Къуръан дешар да, وتدبره, цун уйла яр да, وهو, из да, دواء لكل داء, масса долаш долча лазара дарба да шоана Къуръан, йоах. Къуръан вай дешар, Къуръана вай уйла яр, Даьла хьоахавар, вай дегаш цӀендеш дола хӀама да шоана. Иштта вайга Дала барт-хоаттам эцаргболга, Дала хьисап дергдолга, из вайна дагадоагӀаш хилар да. Иштта да вай дуӀа деш хилар, Даьла лай а, массаза а Даьлагара дехаш хилар да: أن يجعل قلبه, Везан Даьла, са дог делахь, سليما على إخوانه, са вежарашта тӀехьа дика делахь, цӀена делахь са дог. ويدعو لهم أيضا, иштта цу ший вежарашта дуӀа де деза цо. Везан Даьла, са дог цӀенде, са вежарий дог цӀенде, царна дикадар де яхаш. فهذا دأب الصالحين, цӀена Ӏамал еш хьалха дӀабаха болча наьха гӀулакх да из. Цудухьа вайна тӀехьа да воаш дуӀа дар да, Даьла хьоахавар да, харцонах, тийшача белхах лорадалар да, вайгара наха зулам дӀадаргдоацаш дола хӀама леладар да. Дала цӀена долча наькъа тӀа дӀадаха иман, товфикъ лолда вайна. ХӀана аьлча хьалха дӀабахачар дӀабихьа бола цӀена никъ ба вайга, пайхамаро хьакхайкабер ба, пайхамара асхьабаша, Ӏаламнаха кхайкабер ба. Воашта юкъе эр безам совдоаккхаш, вӀаший дукха дезар совдоаккхаш, эгӀазло юкъера дӀайоаккхаш, эгӀазло шайтӀан мутӀахьа хилар да. وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. لقد حرم الله, Дала хьарам даьд, جل وعلا, Веза-Воккха волча Дала хьарам даьд, النميمة, мотт беттар. وإن كان ما ينقله النمام, мотт беттачо дӀа-хьа кхухьаш дола къамаьл, من الكلام, каламах, حقا, из бакъдале а. ХӀана? لما فيها, цунгахь долаш долча хӀаман духьа, из фу дар аьлча, من إيقاع العداوة, моастагӀал дожадар дар, والبغضاء, эгӀазло йожаяр дар, بين المسلمين, бусалба наха юкъе. وعن حذيفة дийцад, رضي الله عنه، عن رسولنا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро аьннад аьнна: لا يدخل الجنة, ялсмале гӀоргма вац, نمام, адамашта юкъе мотт бетташ вола саг. وقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: من أشاع على مسلم, бусалба сага тӀехьа, كلمة, цхьа калимат доаржадаь саг, ليشينه بها بغير حق, бакъо йоацаш, цу дешаца из ийрчаваккха аьнна, цо из доаржадой, цунца из ийрчаваккха аьнна из болх цо бой, Дала, къахетаме волча Дала из ийрчавоаккхаргва, из чуволларгва, في النار, жожагӀата чу, في يوم القيامة, йовмал-къиямати, къематдийнахьа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. شانه الله بها في النار يوم القيامة. Дала къематдийнахьа из цо аьнна дош бахьанца жожагӀата Ӏазап лургда цунна. كان حقا على الله, Далла тӀехьа хьакъ да яха маӀан доал цун, أن يذيبه بها يوم القيامة, къематдийнахьа, في النار, жожагӀата цӀерца воагавергва, цун чу лоалавергва из, йоах. Цу дешаца, хӀана аьлча, бусалба саг ийрчаваккха, из мочаваккха бакъо йоацаш, цо хӀама юкъе доаржадича. وقال صلى الله عليه وسلم, Элчано цӀаькха а йоах: من شهد بشهادة ليس لها بأهل, شهادة زور, харц тешал даь саг. Доаццашехьа харц тешал сага даь саг, فليتبوأ مقعده من النار, жожагӀатенах шийна Ӏоха моттиг хьалоацийла цо, йоах. Дала лорадолда вай цунах. ويقال, цӀаькха а йоах: إن ثلث عذاب القبر, каша Ӏазапах кхоалагӀа дола дакъа. Деррига каша Ӏазапа чу хургда мел долча Ӏазапах нийсса кхоалагӀа дола дакъа фу бахьанца да? من النميمة, мотт беттарах хургда, аьннад. Ӏаламнаха йоах: البهتان على البريء, цӀенача сага тӀакхелла йола харцо, أثقل, езагӀа ма йий шоана, من السماوات والأرض, сигаленали лаьттанали, цун букъа тӀа из ӀотӀаоттадича, цул езагӀа ма йий шоана, цӀенача сага Ӏа доаца хӀама цунна тӀакхелла, Ӏа цун хӀама арадаьккхача. وأذل شيء, хӀамах эггара ийшагӀа дола ЭсалагӀа дола хӀама малагӀа да, النمام, мотт бетташ вола саг ва шоана из, إذا بان أمره, цо мотт бетташ наха гучадаьлча, цул ийшагӀа долаш, цул эсалагӀа долаш хӀама дац шоана, йоах. عباد الله، حافظوا على أخوة الإسلام, вай бусалба вошал лорадара тӀехьа къахьегаш, цу тӀехьа лорадала деза вай. ورابطة الإيمان, иманца долаш дола вай вӀаший хоттам, из лорабе беза вай. فمن أراد, лайна саг, أن يسلم من الإثم, къинах цӀенвала, къа дӀадаккха, ويبقى له ود الإخوان, бусалба нахаца вӀаший дезар, ший наха везар, из юхе дисар дезаш вола саг, فلا يقبل قول أحد في أحد, цхьанне шоллагӀчунах деш дола къамаьл, дош хьа ма эцалда цо, йоах цо. وأن لا يسيء الظن بأخيه, ший бусалба вешийца во моттар ма долда цо. КӀийлен ма вагӀалва из. وجاء رجل, цхьа къонах вера, йоах, إلى وهب بن منبه волча. فقال, цо аьлар: إن فلانا, къонах, يقول, яхаш ва, فيك, хьогахь, كذا وكذا, аьнна. Цо йоах, къонахчо ва а вена, иштта ер хӀама хьогахь яхаш ва, аьнна. فقال, цо аьлар тӀаккха: أما وجد شيطانا بريدا غيرك, хьо доацаш, из къамаьл дахьаш да кхы шайтӀа корадаь децарий, аьлар цо. Из йоахарий дахьаш из варагӀа, хьо доацаш, из йоахарий дахьаш да кхы шайтӀа корадаь децарий, аьнна, бехк баьккхар цо. قال بعض أهل العلم, Ӏилма цхьаболча наха йоах: من نم إليك الحديث, хьога йоахарий хьакхухьаш вола саг, наьха мотт хьакхухьаш вола саг, хьо волчара ара воаллашехьа, хьогара йоахарий ийца, мотт ийца дӀаухаш вола саг ва хьона из. النميمة, мотт беттар, مبنية, дийгӀа да хьона, على الكذب, хоастам тӀехьа, والحسد, хьагӀа тӀехьа, والنفاق, мунафикъал тӀехьа. وهذه أسافي الذل, фу хӀама да ер аьлча, ийшача сага, эсала сага оамали гӀулакхий да из. وكفى بذلك, цунца кхоачам ба хьона, قبحا, сага гӀулакх а, саг ийша хиларгахь, وذما, из во могаргахь, во хиларгахь, وسوءا, иштта из во хиларгахь. النميمة, наха юкъе мотт беттар, تكون, хул хьона, بالقول, дешаца, وبالكتابة, яздарца, وبالإشارة, ишар дарца. Тахан яздар геттара даьржа да, цу телефона чу Ӏочуяздеш дола хӀаманца, из вай Ӏа мел дувцаш дола Ӏазап тӀаэцаш ва-кх из. تعريفها, цун мотт беттар яхачун маӀан фуд, цунах ловш дар фуд: هي نقل الكلام بين طرفين, шин наха юкъе, шин юста юкъе къамаьл дӀа-хьа кхахьар да из, لغرض الإفساد, наха юкъе бохам баккхар духьа. عباد الله، وقد اجتمعت الأمة, уммат барт тайнаб, على تحريم النميمة, мотт беттар хьарам хилара тӀехьа. وهي من أعظم الذنوب, къинойх доккхагӀа дола къа да из, والكبائر, доккхагӀа долча къинойх къа да из. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: شر عباد الله, Даьла лаьшта юкъе мохбараш малагӀаш ба хой шоана? المشاؤون بالنميمة, мотт бетташ лелаш бараш ба уж, المفرقون بين الأحبة, дукха безаш болча наха юкъе юкъ къестеш бола нах ба уж. ويقول أبو هريرة, йоах, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: النمام, мотт бетташ вола саг, شر خلق الله, Даьла халкъанах эггара мохь дола халкъ из да хьона, йоах. فإذا رأيت من نفسك إيذاء لإخوانك, хьай дегӀагара наха Ӏайха зулам дӀадеш хьайна гучадоале, فاعرف, хьона халахь, хьона довзалахь, أن إيمانك, хьай иман, ناقص, ийша долга. وإنك, хьо, ضعيف الإيمان, иман заӀиф долаш волга халда хьона. لو كان إيمانك, хьа иман, مستقيما, нийса даларе, لما فعلت ما فعلت, Ӏайха леладеш дола хӀама леладергда ма дар Ӏа, из фу дар аьлча, من ظلم أخيك, хьай вешийна зулам дар, из леладергда ма дар Ӏа. وقال إمامنا, вай имамо аш-ШафиӀийчо йоах, Даьла раьза хилва цунна: إذا أراد الكلام, Ӏайха къамаьл де хьайна лой, فعليه, цу сага тӀехьа да-кх, къамаьл де лайнача сага, أن يتفكر قبل كلامه, къамаьл дӀаделлале хьалха уйла елахь, йоах. فإن ظهرت المصلحة, маслахьат гучадоале, تكلم, къамаьл дергда, وإن شك, хье шек вале, маслахьат хургда, хургдац хьо укхунах аьнна, لم يتكلم حتى يظهر, цунгахь дикадар хургда аьнна, хьайна хьагучадаллалца из къамаьл соцаделахь, ма делахь, йоах вай имамас. Дала вай баген доал де, вай иманаш лораде, вӀаший дукха дезар, вӀаший хоттан вошал юкъера лораде Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.